Adieu Nicole, va-t-i? Que va, é té? Trop bien. Sto paré de un moué de couzon. Ah, quin couzon? Conte vèi. Tu châ ben, chèi derin una association de patouéjan, chon adémé viou. No chèn pa coman fére po atelier de zouène. Ma que te conte vo, atelier de zouène, po lo patoué? L'anglish l'è quand même pieu utile po le zouène que lo patoué. Ah, l'è mé utile que o patoué. Pieu mé de ouengue no j'aprègnen, plu l'è ija de j'aprègnen vari noutre racine. Ma le racine son rin que de vieu tsouze. No-z-in pa manque de bite, no. É no-z-in pa manque de patoué. No-z-in pa manque de bite, donc no-z-in pa manque de patoué. L'è un'atra tsouja. I via moderno no pouèn prende, ma no in faute d'identité. No chèn quand même pa de Français, ou ben que? Ma l'è pa vré que no chèn pa de Français. Ma avoué co te vou parlâ sti patoué de païzan? Ma tu châ que on pou écrire de poésie en patoué? De poésie? De que parle-te sti poésie? Dou vilye tin, de vilye cotume? Tu châ, no pouèn parlâ de tot en patoué. Ma vo-z-è pa le mo moderne. L'è to méchia, lo français, lo patoué, l'è pa mé una lingue, sé. Mémamèn en français, n'en dou créâ de novèi mo. É poué, no pouèn quand même prononchié de mo que vegnon d'atre ouengue, comèn o patoué, avié l'amor. Oi, oi. É pu lo patoué, no pouèn lo prédzi rin que dan lo veladzo. Le zouène l'ame voyadzi po vivre de-z-autre paï. T'a prou réjon, ma tu châ, ouatra chenana, d'éi prédjà o patoué den o Val d'Outa. Avoué de Chavoyard, de Lyonnais, de Piémontais. L'a pa rien que l'utilité, no fajèn toui caque tsouja inutile, rin que po pliji. Le zouène acoutan da mujique davoue o tré j'oure pe dzo, é rèiston dean ordinateur tota la veillà. Tu va pa me dire que l'è tan utile, chèn. L'è assé ben po lo plisi. Oi, oi,